Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon Okfm. 97.5 Okfm. Gusto ko, okay ka. Nagantabay ka mo sa Okfm, miyembro ka na KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, 35 minutos pasado alas 6 ng aga. Talaga? Totoo? Totoo ba ang chismis? Ang orihinal na intrigero, asin chismoso sa radyo. Puro chismis, walang mintis. Si David Giuliano, nagbabalik sa programang Chizmiz Is My Bizniz. Maray na aga, uyaan na headlines, kasatuya mga chismis, ang unya na amin na pagkaaga. Dating sikat na announcer sa Naga, nahaloy nang yaon duman sa Amerika, kabali man sa pwedeng papurleon sa Pilipinas, uli man sa hayag-hayagan kaning panlalamuda sa administrasyon ni Presidente Joe Biden. Sa iba pang headlines, kasatuya mga chismis, uli man sa ordinansa ka na syudad sa LGBT, misteryosong engineer sa DPWH Camarines Sur, preparado ng magladlad kan tunay niyang pagkatao. Iyan ang headlines kasi mga chismis at yan ang detalyes. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice coffee para sa kalusugan. Rice coffee, 14 in 1 plus 1. Rice coffee, purong-puro ang sangkap. Rice coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Mga tugang, good morning. Aldaw na Lunes, uyang ngunyan sa tuyang chismis, ngunyan aldaw. Kabalian na sarong dating sikat na announcer sa Naga. Sa ribu-ribong mga emigrant na delikadong papulion sa kanyang nasyon. Uli man sa hayag-hayagan kaning pagsuporta kay Donald Trump. Bako sa napating simple ang gilibo niyang pagsuporta, kundi wala tuon niyang inuumaw ang administrasyon ni Donald Trump. Samantalang wala to ang lamuda niya sa administrasyon ni President-elect Joe Biden. Sa sayang live na programa sa Facebook, grabe siya kung maggalamuda sa administrasyon ni Joe Biden. Samantalang tinitira-tira niya man na umawon ang administrasyon ni Donald Trump, na para sa iya si Trump na ang pinakamaray na naging presidente kana Estados Unidos. Nagkakasibot ko niyan ang mga tauhan kan FBI, Security Services, asin National Guard. Ninulit nahiling sa footage
Nasaro siya sa ribo-ribong suminakyada duman sa US Congress. Kan oras na binibilang na ang mga balota. Yan na para magliga ang mga emigrant. Nakikipagabugnutan na sima, nakikipagpukpukan pa siya sa mga members kan FBI duman sa Amerika. O liman kan bagay na yan, nakabali siya sa pwedeng pabalikon na digdi sa Pilipinas. Kaibahan ang ribo-ribong mga Asyano, asin man mga Aprikano. Dati siyang sikat na announcer sa naga kan dekada 70. Malangan ita na kaibahan niya pa sa sarong radio station. Asinda Edi Alanes, Silso Bagyo, Junito Buenosa, asin man Tony Aberca. Iguana kitang 40 minutos pasado alas 7 ring pasado alas 6 ring aga. Sa saropang Chizmiz ang unya na amin na pag-aga. Nagapasalamat ki Kagawad Lito de Rosario. Nasarong bistadong engineer kan DPWH sa probinsya ng Camarines Sur. Uli man sa pagpadrino ng sarong ordinansa na nagtataon ng recognition. Paggalang asin na pag-ako ka na LGBT, digdi sa naga. Sa lindong ka na sinambitang ordinansa, ang mga bakla, mga katutumbuyan, mga transgender, dahil na pwedeng pagparatuya-tuyaon, dahil na pwedeng ibuli, o kaya ibugtak sa grabing marina kasubkan, ninulitasin na respetado ng miyembro ka ng komunidad. Dito sa pitong sa laog ka na DPWH sa digdi sa Camarines Sur, kontrobersyal na sa iyang pagkataho. Dahil mo siya marisang bading ninulita matyuan pagbulos-bulos, matyuan hiroon na pati ang pagtaram. Alagad madudo ka sana ninulita sa edad na 40. Nagsusulo siya sa buhay. Mayo siyang agom, mayo siya ning mga aki, sa kamayo kang mahiling na kaibahan niyang babae na masabi lamang bagang girlfriend niya. Hilig niya pag-abot kan sweldo, iyo an magparapainom sa sayang mga katrabaho. Alagad sa tao ka na irinuman, luway-luway na nagdudulag ang sayang mga kampang. Ninulita nagpupunang magmaniobra ang sayang mga muro. Ang paborito niya nga pagparapainomon, iyo ang sarong kaswal na taga dyan sa Rinconada. Malangan ito ni pirmi niya pang pinag-imbitaran. Nasa harong niya na magturog. Binabakalan niya ng gubing, siniba pang lo sa buhay. Si Engineer Bistadong Maray, dakula na pwestong kinakabutan niya sa DPWH. Malangan kung dahil siya magpirma, siguradong dahil makakakubra. Asin na entonces an milyones na kubrahon kan mga big time na mga kontratista. Ang unya na iguana kan araw kayo ng ordinansa, siya nagtutubod na ng kaulangan. In kaso siya magladlad kan tunay niyang pagkataho. Yan mga tugang sa ito ay mga chismis ang unya na aldaw na Lunes. Iniman ang sedong lingkod si Dave Badaliano. Ang original na intrigero asin chismoso sa radyo. Puro chismis, walang bintis. Si David Duliano nagbabalik sa programang Chizmiz Is My Bizniz. Totoo ba ang chismis? Totoo ba ang chismis? Kahit gutom titiisin, malaman lang kung totoo, totoo. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. DXNY
DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaon sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store.